Makita tinarway nga abot iti daytoy alugan kalpasan an natatektibala digiti saan pay an nabigbiga sospek iti National Highway asakupen ti Barangay Paltit iti ili ti Badok pasado alas 9 iti rabii Pebrero 25. Iti investigasyon, ti lugan ti inmaneho ni Erwin Rondal agtawen ti inimapulo ken residente iti barangay na po iti metlaeng nasa unga ili idinto a pasahero na met ni James Fernandez agtawen ti upatapulo ket maysa ken residente iti barangay Bulbulala iti ili ti Pinili. Mapapati ang naggapu iti galyera diti dua ken nagturong da iti amyanan a direksyon, idinta sinaruno ida ti maysa a pickup truck ken maysa nga SUV. Apaman ang nadanunan da ti nakapasamakan ti insidente, dituyan na pinaltupaltugan ida diti suspect. Based di ginaalta yung CCTV footage sir kat sinurot da and then idi da bandar J Corbaan in corner J may isang lugan tapos idi na corner ang bimaba di J kilikot pa nga lugan sir so J pinang palto-paltog da kadi do nga biktima sir. Yes sir, based kadi J empty shells kana ala sir dati na alang caliber 5.56 ken caliber .30. Kami pa mo na klase F16 ken J 5 caliber .30 kiti isa day makungkuna ang karbin sir. Nagsagaba digiti dua a biktima ti sumagmaman a sugat gapu iti tama ti bala ti paltog iti naduma-duma paset ti bagida pakairamanan nen iti ulo da arason ti nakatayan da. Addamit digiti narekobre nga armas. Hindi nagkandak ti soko ti search ti Logan kat na dyan na-recover dyan may isang caliber .56 na possession digiti biktima sir kat of course sir aming nga ma-recover nga firearms kat request tayo no at dati yan ti firearms verification no at dati nanumong nga lisensya na no awan digiti na-recover nga paltok sir. Narekobre pa digiti pulis iti crime scene ti maysa a bala ti caliber .45, 31 na basyo ti caliber .45, 70 na pidaso ti basyo ti caliber .30 carbine ken upat a deformed fired bullets. Tinurong mi ti pagtaengan digiti biktima ngem saan mi anadanunan ti pamilya ti driver, idinto ang nagkedkedmet nga agkomento ti pamilya ti pasahero pakaseknan iti napasamak a krimen. Kabayatan na para iti proteksyon ti investigasyon saan pay laing a dinakamat ti pulisya ti posible a motibo ti krimen ken linimitaran da pay laing ti impaida a detalye. Impasigurado da nga agtultuloy ti panag-investigar da ken aramiden da amin nakabailan da tapnon mapagtali na ed ti linak ken talna iti ili. Aramiden mi amin sir ti aming banag kap no mapagbalin tayo ba't lang nalinak dito ili tayo despite dito napasamak at adumat digiti programa digiti higher quarters tayo ti ayatan tayo nga Chief PNP ayatan tayo nga General Director kan ayatan tayo nga Provincial Director kat i-assure damat nga monitorin da kami for the peace and order to municipality tayo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.